Abih bang ayŏng adơi met wa kơmduôn adơi mơ̆n ƀôn sang. Tơlơi mơthơr đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan. Nanao rĭm hrơi rĭm mông ƀu thâo abih, ƀu thâo lui ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ ƀuh tơlơi Yuan ngă kơ ană plơi kơ ƀôn sang. Ruă tơƀuh, ruă lĕ yơh, yua tơlơi ta dŏ mơ̆ng anai anai, ta hmâo pơhiăp đĭ, hmâo laĭ đĭ, hmâo pơdah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ dŏ ƀơi lŏn dăp ngơ tơnăn ñu krư̆ sui ayŏng adơi ƀôn sang. Krư̆ sui, čăm sui, thâo pơdjai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆ ƀuh, mơ̆ gơ̆ mơthơr, mơ̆ gơ̆ laĭ đĭ. Kiăng ƀôn sang ta thâo răng, laih anŭn thâo đuaĭ weh, thâo lăng khăp kơ jang ta, djru dăng ta. Đăm mơ̆ tơlơi Yuan plư, plai ta ôh, Yuan plư, anai čang mă lŏn ta, pơrai ta, pơdjai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kâo čang brơi kơ tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang ta kâo ƀuh kâo hơdip ƀơi tring kon kâo ƀu thâo ayŏng adơi ƀôn sang, tring Krông Pa kâo anŭn. Xã Čư̆ Kŏm kâo anŭn. Đơ tring Krông Pa ta thâo yơh. Ƀing giao thông, tơdah ƀing kiểm lâm, tơdah ƀing ngă pơ xã, ƀing ngă chủ tịch ta thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ xã kâo anŭn xã Čư̆ Kŏm lĕ, ih đương, lăk kơ dŏ anŭn, anai thầy tướng thôi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh, thầy mơ̆n Jrai ta ngă chủ tịch. Mơ̆n brơi Jrai ta anŭn, brơi ngă kơnuk ñu hơi. Mơ̆n ngă chủ tịch anai ñu ƀu brơi ayŏng adơi ƀôn sang, ană Jrai ta. Ih ƀuh, lĕ đương, thầy đương, lĕ tướng. Anŭn pơ xã El Sai lĕ, mă mlei ƀŭk. Ih ƀuh yơh. Mă Jrai ta anŭn, brơi ană Jrai ta anŭn yơh krao dăng ta, ĕp dăng ta, lăng dăng ta. Ih ƀuh yơh thu, Yuan thu hĭ. Dih mă than, dih kai Yuan ƀen đeh, ƀu trŭng ih ƀuh dih. Ih lŏng ih kuet hơi. Dih ngă lĕ brơi, lĕ brơi, kơ brơi prăk 20 triệu kơ pơi dih. Ih ƀuh tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi. Lŏn ta dơ̆ng, keo ta dơ̆ng, ta ngă pơ sang dơ̆ng, krư̆ ta dơ̆ng, phak ta dơ̆ng, ih ƀuh. Mơ̆ng jah hma anai, ñu ƀuh anai ngă ƀing Lâm Đường, ƀing Y Sơn hơi, ƀing Y Hoàng hơi, ƀing Y Thinh hơi, ƀing Y Dung hơi, ƀing Y Tương hơi. Ih ƀuh, ƀing Y, đăm lĕ ƀing Jrai, ƀing anŭn, Y Hanh hơi, ƀing Y Kan, lui ƀơi anŭn. Ñu mă anŭn. Ơi, anŭn ngă kiểm lâm anŭn, ih ƀuh Jrai ta ƀing ama anŭn. Anŭn, tơdah hrơi gah dơr kâo laĭ tơ̆ng mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh, brơi ñu anăm tam yơh trŭt nao. Ih Jrem, ih Rem, ih ƀuh yơh, tel nao ƀing anŭn yơh, ngă kơ Jrai ta. Ƀing Y Thanh ană mă lŏ, hĭ anŭn ƀing Y Long, ƀing Y Kuet hĭ, thu kŏp mă ană plơi pla ƀôn sang ta. Ngă hma, krư̆ mơ̆ ñu ngă, phak mơ̆. Kơ ƀôn sang, yơh ih San gơ̆ anŭn, Yuan Lâm Đường dŏ hĭ wơ̆n gơ̆, ta sang gơ̆, ta lŏn gơ̆. Gơ̆ anai lĕ dŭm wơ̆t bồi thường yơh. Wơ̆t gơ̆ năm ñu tơpai gơ̆ hil yơh, gơ̆ anai lĕ anŭn, jing gơ̆ pĕ bum tao mơ̆. Ih ƀuh yơh, ih lŏng anŭn mă ƀơi xã anai, čăm đă, tơm tơm, yơk tơm tơm. Phak prăk gơ̆ 14 triệu, ih ƀuh yơh. Anai dŏ ƀơi lŏn ta dơ̆ng, ngă kơ ta dơ̆ng. Kơ tơlơi lĕ Yuan anŭn kŏ mơjing, Yuan anŭn thâo sui yơ̆ng brơi kơ ta. Yuan anŭn pơrai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆ mơthơr, mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ čang kơ ƀôn sang ta ƀuh. Ƀing ngă bruă kơnuk Yuan čang thâo weh. Anŭn weh. Mơ̆ ngă bruă pơ xã ta mơ̆, ƀơi huyện ta mơ̆, thâo lăng plơi pla, thâo mơtŏm lăng. Ih ƀuh Yuan truh anai mơ̆n anai ngă lĕ. Ñu mă công ty ƀơi Sài Gòn, ƀơi Đồng Nai, Bình Phước. Ñu mă ană Jrai ta nao pran kơ ñu seng pơrai tơlơi gơ̆m. Ñu mă ană Yuan anai dŏ ƀơi lŏn ala dih, phă pơrai keo tlâo, tia tlâo ta, keo mơnơ̆ng, hlô mơnơ̆ng ta. Ƀing met wa khŏm duôn ta thâo bĕ, kơđi tơlơi ƀing thâo bĕ, dŏ ƀơi ƀôn lan thâo mơtŏm lăng ană plơi pla thâo wai lăng anŭn. Ñu nao pơrai, ñu lĕ anai ngă ayŏng adơi ñu lĕ. Anai ngă ayŏng adơi anai ngă. Ñu krao pơdjai ta yơh. Ngă pơlăm tơlơi, gơ̆m tơlơi mơthê yơh. Ñu mŭt anŭn tơma anŭn abih lĕ. Ih ƀuh tui ñu ngă lĕ tháng 12 tháng 9. Đa lĕ ñu ngă lĕ anŭn. Ƀôn sang ta ƀu thâo hluh ôh, đa Yuan ƀơ̆ng tĕt čuh ƀu phao anŭn. Ƀơ̆ng tĕt Yuan hŏk kơdơ̆k kơ anai mă lŏn ala ta. Yuan ngă lĕ kơ tháng 12 tháng 9, đa 30 tháng 4. Yuan kơ hŏk kơ mă lŏn ala ta, Jrai ta ƀu jing ƀu thâo hluh ôh, ƀu thâo ƀuh ôh. Hŏk tơm mơ̆ Jrai ƀe ta, lĕ tơm mơ̆ đa. Ih ƀuh. Hrơi ngày phụ nữ anŭn, ngày 20 tháng 10 anŭn. Ih ƀuh Yuan ñu, yua Yuan ñu nao hŏk, ngă phụ nữ. Yuan phụ nữ anai ngă, ƀing thâo năm plư, ană Jrai ƀe ta mơ̆ ƀing anŭn, mă lŏn ala ta dŏ tơma mŭt anŭn. Yuan ngă ngày phụ nữ tăng ngă tăng anai dih. Ñu hŏk kơdŏk lŏn ala ta kơ ñu, pơwar ană Jrai ƀe ta kơ ñu. Ta ană Jrai ta ngă ngày 20 tháng 4 ta mơ̆. Ta ƀuh dơ̆ng, ta anŭn, arăng pơtơhual, arăng pơtơlam ƀe pih. Laih anŭn dơ̆ng ană Jrai ƀe ta ăt mơsĕ mơ̆. Dŏ tơdang Jrai ta anai ngă pơ Yuan mơ̆. Pơ Yuan soh mơtam yơh, mơ̆ pơ dơ̆ng ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anai ngă tơhual ƀe pih, anai kâo brơi yơh kơ ƀôn kâo anŭn. Mơ̆ čang lĕ anăn ôh. Ñu mơnê ñu, ƀu hyu kơ. Anai mơ̆ng blung Yuan trŭn nao pơ dih ta ngă đai mah ƀơi anŭn, ƀơi čơl ung anŭn. Yuan kơ anai, ƀiă anai ñu dŏ mơ̆n anai, wơ̆t tơjuh mơ̆n ngă mă bruă tơm Yuan wĭt, ta Yuan ƀing kơ Jrai kơ lĕ mơ̆ng ih wĭt. Ñu tañ wĭt, ta ngă bruă ih. Ñu kơ ih anŭn ñu pô Yuan dơ̆ng. Pô anăk Jrai ta anai dŏ mă wơ̆t mơ̆n, ngă wơr hĭ tơlơi Jrai ta. Anai yơh Yuan anăm plư ta thâo lĕ, abih tơlơi plư Yuan. Tơlơi djăp nŏng ta yơh, Yuan plư mơtač ta, wơ̆t lŏm nŏng kem tâo mơnuih mơnam ta rai abih yơh. Lŏn ala ta Yuan anai dŏ ƀơi wơ̆n ta ƀu thâo lĕ mơ̆n. Pô Jrai ƀe ta dŏ pơ tơnap sang anai. Yuan lĕ thằng tộc ñu lĕ lah. Đừng có ở mặt đường ñu lĕ, đừng trước nhà của tao ih ƀuh. Ñu nao pơ sang ta anai ngă, ia ta brơi pơnao. Soi ta anăk Jrai ƀe ta rai. Đa ƀuh lĕ lă ƀe lĕ juăt pơnao nŭ čuh brơi. Ih nao sang Yuan, prăk lĕ ih brơi lah. Ih blơi mă kơ ih mơ̆ mơnam, ih blơi mă kơ ih mơ̆ ƀơ̆ng, ih mơ̆ huă. Ih ƀuh ta Yuan nao, ƀing tuai, ƀing lơwai, hlơi nao ƀơi plơi pla ƀôn sang đĭ pơ sang ta dŏ ƀơi lŏn ta mơ̆. Lĕ ñu ăn cơm ta lĕ đa Yuan. Ƀuh ayŏng adơi tuai kơ mơkŏn nao đĭ sang huă soi, ih ƀuh tơlơi khăp Jrai. Ih ƀuh, yua arăng ta hrơi mơi, hrơi dŏ ƀơi lŏn ala, jơ̆ mơ̆ng kơ mơčê truh Thái anai kơ ƀuh. Arăng ƀôn sang arăng vô tư yơh. Tự do yơh. Rơbat hyu nao pơ dih mơ̆ anai. Brơi ƀơ̆ng huă, kơnơ̆ng brơi ƀơ̆ng huă yơh. Arăng thâo huĭ pô kơ khua arăng, kơ kơnuk kơna arăng, kơ ƀôn sang arăng, kơ ayŏng adơi arăng, plơi pla arăng. Mơ̆ čô kơƀah tơnap mơ̆ djru, djru brơi. Anŭn kơ ƀuh. Anai Yuan anai dŏ kơ ta anai, pơhil brơi brơi ta hil tơdang ta dơ̆ng. Net kơ amĭ ta đa, pơm čôt pơm čao brơi. Đa mă hĭ anăk kơ anai ñu brơi ngă kơ anŏ anăm dŏ krao hĭ amĭ dơ̆ng đa, krao hĭ ayŏng dơ̆ng đa, krao hĭ adơi dơ̆ng đa. Yua hĭ ƀôn mơi mă ƀing kriu anŭn. Ƀing khôi anŭn. Lui yơh tơlăng Yuan anai ngă phă pơrai lŏn ala ta anŭn, tơlăng Yuan anai phă pơrai kơ tơlơi tlâo ta anŭn, tlâo mơnơ̆ng ta anŭn. Yuan anai mă lŏn ta sŭk čuah ta mơ̆ lĕ dơ̆ng anŭn. Yuan lĕ ŏng mơi brơi prăk ŏng 100 ƀat, 200 ƀat. Ŏng nao krao, ayŏng adơi ŏng nao krao yơh, yua ƀing khôi ƀing mă ƀơ̆p anŭn. Ƀuh đa lu lu mơ̆ ƀing Yuan anai đa ƀơi điện thoại. Đa anai mơ̆ tơmơ̆ ŏl ayŏng adơi ƀôn sang yua kơ mơi ƀuh Yuan ngă kơ mơi. Ƀing Yuan anai kơ mơi đa ñu lĕ anai. Ñu lĕ ƀing Jrai ta mơ̆ kơ thâo mơ̆ nik ñu. Anai ñu lĕ anai, anh mau lên đi. Kêu người dân mình đi, để nói làm gì nữa. Để cho lâu ngày, lâu dài, lâu ngày nữa, lâu năm nữa, ñu lĕ. Mơi gơ̆m dah đĭ čang kơ ta gum gôp tơdang ta, anŭn lăng tơdang ta, djru tơdang ta, huĭ kơ ta ngă. Yuan pơm čôt pơm čao, ta đa ƀơ̆ng pơdjai tơdang ta, ngă tơdang ta, ƀu huĭ kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ arăng čang djru, mơ̆ arăng čang gang ta. Samơ̆ ƀôn sang ta ƀu ta ƀuh đa nao lŏn čư̆, đa nao lŏn ê. Đa ngă bruă kơ anŏ Yuan. Đaŏ Ơi Adai anŭn dŏ mŭt lĕ, ƀut tơlơi ƀut Yuan. Yuan lĕ ngă mục sư kơ, đaŏ anai mơi brơi ngă mục sư. Mŭt hĭ mục sư Yuan anŭn yơh, tơl ƀuh tơl. Tơl tơlơi pơtô tơlơi đaŏ, ta mơ̆ huĭ tơdang đaŏ Ơi Adai, ta huĭ Ơi Adai tơdang huĭ kơ Yuan tơdang yơh. Ih ƀuh, Yuan lĕ lĕ kơ ta đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Pháp ñu lĕ kơ ta. Yuan lĕ lĕ anŭn, ƀuh Yuan brơi tơlơi đaŏ anŭn, ta mơ̆ mĭn anŭn tơlơi. Ƀuh Yuan brơi đaŏ lĕ ngă mục sư, jing ngă kơ anŏ ñu ngă. Hlôn ñu ngă anai dih kơ ñu kơ anŭn, ngă sao kơ ñu. Ƀu mơ̆ mĭn anŭn, yơh anŭn dơ̆ng. Tơlơi đaŏ ta mơ̆ng hlâo lĕ lui hĭ anŏ ta anŭn. Arăng čăm ƀing ta hrăp lĕ, arăng krư̆ ta hrăp lĕ. Arăng djik djak kơ ta hrăp lĕ. Wơ̆t ta wĭt arăng phơi ta anŭn đơ wĭt kơ tui arăng dơ̆ng. Tui ƀuh dơ̆ng. Tui anŏ ta bruă ta ngă anŭn. Ñu čreh lĕ ñu čang plư ta, ñu ta dŏ jĕ tơ ñu lĕ. Lơnang ñu lĕ anŭn, yua ta mŭt ƀơ̆ng anŏ ƀơ̆ng ñu lĕ. Yua arăng lĕ sa drơi mơnŭ kơ mŭt ƀơ̆ng ƀơ̆ng. Lơnang čŏk ƀơ̆ng. Tĕ mơnŭ kŏn tơ ƀơi lŏ. Mơnŭ yua mơnŭ tŭk ƀă taih tơ lŏ. Mơnŭ kơ lơngiao. Anŭn lĕ ñu mĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ta anăk Jrai ƀe ta mơnŭ mơnuih mơ̆ tơlơi mĭn mơ̆. Jing lĕ mơ̆ lĕ ƀut hĭ ñu dơ̆ng. Anai ƀuh lu lu ayŏng adơi đa đuaĭ rai ƀơi čar anai ăt mơsĕ mơ̆. Đa mơ̆ dơ̆ng mơ̆ rai krao ayŏng adơi ƀơi anai dơ̆ng. Mă anŏ hơdră ayŏng adơi dŏ ƀơi anai anŭn ayŏng adơi ngă ƀơi anai. Brui brơi kơ Yuan. Anai yơh arăng ƀuh, arăng dŏ lăng kơsem tui lăng anăk Jrai ƀe. Arăng čang kơ thâo ƀôn sang ta thâo ƀuh, thâo đuaĭ wĕh. Thâo lăng čang ta. Đah ñu čan či mơ̆n anŏ Yuan. Tơlơi Yuan brơi mơ̆n čan anŭn tơlơi ngă tơlơi gơ̆m. Ih ƀuh mơ̆ ñu ngă. Ih ƀuh kâo tơ kâo brui nao kâo Yuan ngă kâo kơ. Mơ̆ng sui lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. 23 triệu mơ̆. Tơm arăng gơ̆m dah mơ̆ hră đàng hoàng hlâo. Tơm jing 86 triệu ih ƀuh yơh Yuan ngă. Blah đang ƀơi rơ̆ng hlâo. Ngă brơi. Ñu sô sel hlâo tla ih ƀuh Yuan ngă. Tơlơi anŭn arăng gơ̆ ƀuh lŏm ta yơh dră Yuan ngă. Ƀiă sa mơta anŭn dră kŏn dơ̆ng ñu ngă. Ih ƀuh ñu nao ƀơi lŏn ala ta dih. Ngă blơi lŏn tăm tăm ngă. Ƀôn sang ta ƀuh hmâo đa tuh anai jah, đa tuh anai kiên čai, đa tuh anai đô ra. Ƀôn sang kơ thâo anai ngă, jing ƀôn sang ta tơ mơ̆ dih tuah, mơ̆ dih mŭk, hŏm tlơ̆ng đuaĭ hŏ. Ñu ngă anŭn ƀuh ƀôn sang ta ngă lĕ. Ƀuh anŭn tơlơi lĕ yam rŏk sŏk Yuan ngă ta anai. Sĭ kơ ñu, ñu čang kơ sĭ kơ ñu. Sĭ kơ ñu anai ngă lĕ. Đa 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu, 100 triệu ră mơ̆ lĕ lĕ. Ƀuh ñu mă lŏn anai ngă lĕ. Ñu lĕ anŭn tơ ñu čŏk kơ lŏn, anŭn tơ ñu sĭ tơ̆ng jing mặt đường. Ñu ngă anŭn, ƀai ƀuh ngă kơ Jrai. Laih anai lăn ta, đơ đơ ta lăn, lăn ta juăt hơrô anŭn. Ñu găn hĭ anŭn, ñu nao čŭk pơtơpă anŭn dih yơh. Ñu čang kơ ngă giao thông tơ dŏ găn tơ anŭn. Ƀôn sang ta anai hmâo či găn mă mơ̆. Tơlơi anŭn ta Yuan ngă mơ̆ gum thơ đĭ, mơ̆ gum dah đĭ, čang kơ ƀôn sang ta thâo ƀuh. Lăn ta thâo hluh, lăn thâo khăp dơ̆ng ta, lăng ta, djru dơ̆ng ta. Tơlơi anai mơ̆ gum thơ rơngiao ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi mơ̆ lui ôh, yua kơ Yuan ngă kơ mơi, tơlơi anŭn mơi mơ̆ thơ đĭ. Mơi mơ̆ pơ̆ brơi kơ ană Jrai ƀe ta mơi, mơi pơ̆ phe pô anai, phe pô anŭn, mơi mơ̆ pơ̆ djik pô anai, pô dih ôh. Brơi kơ Jrai ta thâo krao ta pô, mơnuih pô lŏn ala hơdip tơ anŭn. Anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ñu lu.